Nopci mahmah ei. Tutung khangno nipi pen kum dang sangin zong nopci zaw, a late khawng zong ka lamet bang kei in ah na na ngah setset in, no zong tua dan mah in ah mutek ding in ah hong um ing. Hi setset maw, khial nemnom ci om lo in ah, kei bang muang pha mel lo kai ciang a, vekpi a kitel lel ei cia, zantak zut Messenger group ah la teng a senpi mah hiam aw ci lai kai ve maw. Nasia mahmah, i pahtawina, i lungdampihna khut beng zaizai ni. Thupi sa mahmah ing ei, khangno makaite Topa'n thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah thusinna tomcing khat ngaikhawm nuam ing in ah, projector. Khangno nipi ahih mah bangin ah khangnote, i tate panpih zia ding a sau het lo. Gen i ci leng bel sau veipi tampi i gen ding om in ci-in ah, ei nu le pate le a ute in ah i naute, i tate panpih zia ding. A panpih lo kuamah om kei ni in ah, a panpih nuam lo zong kuamah kiom lo ding hi. Ahi zong i panpih zia ding tuni Youth Ministry Sunday ah tomcing thulu thum tawh tawm tha la khawm ding in ah hong zawn nuam. Khatna, ihmut cimsak ding. Ihmut cimsak ding. Amen. I tate, i naute ihmut cimsak ding hi hang. Naungek khat a suah tak ciangin ah, a diakdiak in ah sang a kah dong, sang a kah theih dong, siavuante, nurse ten bang gen tangtang hiam cih leh, nai 9 pan nai 10 dong ihmutsak hamtang ding ci. Sun in ah nai lang nai khat peuhmah nap time hi ding hi ci-in ah ihmut cimsak ding ci. Ihmut cimna in ah bang hiam cih leh, khatna, natna do zawh nading. Maw, Kawlte in ah ကာကွယ်ခြင်းသည် ကုသခြင်းထက် ပိုကောင်း၏ ci. Prevention is better than cure ci hi maw. Tua ahih manin i nat tak ciang a kikep, kibawl cih khawng sangin ah natna i ngah ma a natna do zawh nading, i body resistance, i pumpi khanaizi thahatna, a taktak bang natna, bang natna i phial zong i pumpi khanaizi hat leh zong natna pawlkhat zong dam kik, ahih kei leh tampi tak tua pen ihmut cimna panin ah i body resistance na khauhsak, hatsak ahih manin ah. Tun pawlkhatte bang siang gen mahmah leng kong cih ngam zong om, kong cih ngam lo zong om in ah, pawlkhatte bang nitak i tate nai 1, 12 dong tutpih teta, mi in khawng hawhpihpih lai hi hang, i nu i pate pawlkhatte. Tua ahih manin ah i tate a khuak uh a hat nading, a cidam nading, a thahat nading, natna ciang bek lo hi, khuak mahmah a tha, a nasepna a hat nading pen, a memory a hat nading, ihmut cim ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah ei nu le pate mahmah ihmut cim kei leh natna a diakdiak tokui dam nang pen bang hiam cih leh, a hoih pen tui tampi dawn ding, ihmut cim ding hi ziau lo. An tampipi nading, an lim nono nading hi ziau. A taktak tua zatui neknekte tokui dam nading hi lo in ah, tua lekkhanate thuak zawh nading. Tua hi in ah a taktak i damna pen i body resistance, i pumpi thahatna in ah tua a tuamtuamte, lekkhana tuamtuamte nuamtuamsak in ah zo kik, virus nasepna zo kik cih ahih manin ihmut cim ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah hun, time management, hun zekna pen thupi mahmah maw. Tua ahih manin ah ihmut cim ding pen nu le pate, ute in ah hanciam ngiat, i tate pil ding deih hi hang, nuamsa ding deih hi hang. Tua mah bangin ah ihmut cim ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin a diakdiak i tate bang a lup ding ciang a, good night, maw taw. America om hi, good night honey, good night sweetie, ahi phial zong e, good night baby ahi zong e. Tua pen mah bang lung nuam mahmah hi. Tua in ah zan tawntung nuam tak, lungnuam tak a ihmutsak hi. Ei bel lum ka ciang lum cih dante pawl kingah lo maw taw. Lum memeng, lum memeng ci, ei bel i ute te tut kho to lai thei lo. Tua ahih manin ah gentehna in ah a ihmut sip khit khawng ciangin ah i hih nop vai i zawh loh i om hi ven ci-in ah. Ahi hangin ah a hih theih laiteng nu le pa Nu le pa, pawlkhatte in ah pa a cih phadiak om, pawlkhatte in nu a cih phadiak om. Tua mi i tate pen a lupna tungah va khang iat in ah, va namin, va kiss in, va hug in, good night, zan pha maw, i na ihmu thei in, ci leh pen tua pen a mangbang nuamnuam tak ihmu thei hi. Tua ahih manin hih pen i hanciam ngiat ding gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah a lungsim uh dam mahmah in ah, zan ihmut cim ding, a ihmut ding tak ciang zong hoih taka hopih a, lungnuam taka ihmut hi. Naupangte zan khawng kisat va cih khawng, tua ciang mumang pau cih khawng, ahih kei leh mumang tai cih khawng, ahih kei leh a tuamtuam, zan a ihmut cim kei leh zingsang a tho ciang bang ci a, na vak lo, na vak lo ci a, sun thapai sang ka huang a, a lungsim uh pen amau zan a na na tawldam lo mawk ci a, lai khawng a sinsin huang a, a lut nading zah lut lo, a khuak in a mat theih nading lam man lo hi mawk ahi ve. Tua ihmut cimsak mahmah ding hi hang, nu le pate in ah, ute in ah, i tate panpihna ihmut cimsak ngiat ding. Tua ciang a lian zaw deuhte bang pen lupna khan a lut hang a ihmu nai lo e amau. Tuamtuam dak hi, na bang khem khin tuate pawl zong, pawlkhatte pen hong mangpah mah, pawlkhatte hong mangpah lo, tuate kamkhum awzol tawh ci in ah, bawi aw, ahih kei leh lawm aw i ci phial zong, ahih kei leh ka tua aw, ka honey aw, ka baby aw ci ahi zongin ah, mataw, ci ciangin ah, kamkhum mah zangin ah i tate pen tua danin ah zanin ah ihmut hun ah a ihmut theih nadingin ah, gentehna hih teenager kum 13 tungsiahte bang zong, amau zong tua danin ah a tuamtuam lupkuan ah buai thei ve. Hong khawng ahi zong, a tuamtuam zong ah buai thei. Tua ahih manin hoih tak hopih in ah, tu zawh nai khat ciang na ihmu hamtang in aw. Gentehna thaima khawng i dih in ah, na ihmu nai na bawi, na ihmu nai na ci ahi zongin ah, tua pen a thupi mahmah, i kin ngiat ding, ihmut a cim ding uh pen deihsak in a hanciampih ngiat in ah i panpih ding, tua khatna tua gen nuam ing. Nihna, biakinn paipih ding, sang kha ding, sang dawn ding, kimawlpih ding, ciamnuih bawlpih ding. Cih tak ciangin ah biakinn paipih tangtang i gen zel mah bangin ah, amau kum tawh kizui in ah Sunday school kha ding, Sunday school dawn ding, sang a kha ding, sang a dawn ding, kimawlpih ding, ciamnuih bawlpih ding, lawm bangin kikholhpih ding. Tua ahih manin ah numeite bang pen inn lam bang lo in ah kum 8, kum 9, kum 10 khawng ciang a, khasim laivuan khawng nei ta ahih ciang a, tua bangte khawng zong open taka, suakta taka nu in ah a genpih ding kisam mah maw. Puansilh nikten dan khawng zong koite kilawm, koite kilawm lo cih khawng zong genpih ding kisam. Tua tak ciangin ah lawmta banga kihopih in ah nungak tangval vai ahi zong, tua tak ciangin ah nupi vai, papi vai khawng zong i gen ding kisam ahi. Ei bel gen nuam lo in ah, zum lak in ah, ahi hang i gen nop kei a, i genpih kei leh amau mundang pan na na za uh, a lawmte tung pan zong na za, nupi dang, papi dang tung pan zong na za, social media pan zong na za ahih manin ah lampial theih nading lampi tampi tak om. Tua ahih manin i deih dan a nu le pate in ah zummawh thute zong siangtak mah zum lak het lo i gen ding thupi mahmah hi. A pumpi kikep dan ding uh, a lungsim kikep dan ding uh. Kum 8, kum 9, nungak tang, nungak cil, tangval cil ahi a kipan limtak mah i gen ding, tua pen a thupi mahmah hi. Zum ngaihsut ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh i sin ahi. Mi khempeuh tua step by step, kal khat, kal khat a kikhang toto. Nungak tangval lo a nupi papi suak cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah tuate pawl pen i panpih ngiat ding a kisam hi. A kisam, pa i gen ding a kilawm zaw deuhte pa in gen ding, nu in gen ding a kilawm zaw deuhte nu in gen in ah. Tua tak ciangin ah kum hong cin uh ciang, ci ni, kum 18 pen leitung bup in a ciaptehna ahi mah bangin ah amau zong a lungsim khat vua, kei 18 cing ta ing cih khat lungsim hong nei uh e, i tate in, i naute in. Tua ahih manin ah kum hong cin tak ciangin ah i muan bawl ding zong a thupi in, za khat in zong Kum hong cin uh tak ciang, a paikhelh ding zong lauhuai mahmah. Tua ahih manin nu le pate i genpih tangtang, i panpih tangtang ding pi mahmah hi. Amau paina khempeuh ah i zuih den ding a kilawm nawn loh, a kisam nawn loh mun hong om ta hi. A lawmte tawh kikholh khawng en va zui den kei ding hong hi thei nawn sam. Ahi zong tua bang munte ah a pumpi kikep zawh nading a om dan khawl dan uh, a kikep dan ding ahi zongin ah, makai deuh a dawk deuh i tate hong om le lungdam hang. Tua bang munte ah koi banga makai ding, koi banga nungzui din mun e, koi banga nungzui suak ding, nungzui hoihte suak ding, makai hoih suak ding cihte pen i genpih tangtang, i panpih tangtang ding thupi hi. Aw no tua vai nei na uh leh na pai vo leh cih dan ciang hi lo in ah, limtak mah in vai kha tang kikhawm pai ding leh, aw tua dan vai kha, tua leh sang vai in ah, ahih kei leh om leh gual vai, khangno vai, vai kha pai, pai, pai uh ciang in ah theihpih in ah, i zuih a bangci dia, i kam i vaikhak tangtang ding leh tua khit tak ciang in ah feedback ahi zong, bangci dia hi, amau i paina pan hong ciah uh ciangin ah bangci nuam na sa uh hiam, haksatna na nei uh hiam, na lawmte tawh na kikholh dan uh a lem hiam, nek le dawn a senpi hiam, na kimawl dan uh a senpi hiam, i dot tangtang ding thupi mahmah hi. Ei nupi papite zong, nasem khawmte tek zong, vai i ciah tak ciangin ah na tawl hiam, na gim hiam, kam khat kam nih in kidot pen vitamin full mahmah hi ve. Tua dan mah i tate zong, tua dan mah in ah vai khat peuhpeuh nei ciang i dot tangtang ding tua pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam. Tua ahih manin ah a lawmte tungah, a lawmte tawh kikholhna haksatna tuamtuam na na nei. Ei muhna, ei muhna i tate Mangpau siam lel, Manglai siam lel, senpi mahmah dingin ah tuat pah hiang. Hi mah hi, senpi na ciang om hi. Ahi zongin ah a lungsim tawng taktak uh hong suah kheu leh maw, amau haksa satna uh tam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh minam dangte tawh a kikholh uh ciang, mite in ah na pau man kei, na aw man kei cih khawng ahi zong, tua tak ciang mite zong amau minampih, amau sapihte mah tawh na kikhawl lunglung ahi ci, amau zong a tat zawh loh na mu haksatna tampi tak gen ding om hi. Tua ahih manin ah tua bangte khawng zong a lungsim aw suak taktak in ah gensak in ah, i tate nungak tangval ahi hangin ah, pau lai siam mawh lo, ahi ciang khat hi, hi napi in ah, ahi hangin ah gensak sak, genkhiasak taktang leng a nasepna, a sangkahna uh ah amau minam dangte tawh a kidempiana kalsuan ma nawt uh ahih manin ah haksatna tampi tak gen ding nei uh hi. Tua ahih manin nu le pate tungah a lungsim tawng uh hong suahkhiat theih nadingah en lawm banga kikholhpih, lawm banga dotpih ding. Tua tak ciangin i kuppih theih om na kuppih ding, i kuppih ding in ah, i kuppih theih kei leh a kuppih thei dingte, a thapia thei dingte tawh kizopsak in ah, thu ngetsak in, tha pia i hih den ding. A dikah amau i moral, a ngaihsutna ngiat uh pen thupi mahmah hi i tate maw, nungak tangvalte. Tua ahih manin ah, i muan bawl ding zong a thupi mah bangin ah, amau bang haksat nei a, amau bang thu bang la na na tuak kha hiam cih pen ei tungah limtaka hong gen theih nading. Tua ahih manin ah lawm banga kikholhpih theih nadingin ah thutak bekbek gen lo in ah, ciamnuih khawng i genpih zel ding kisam. Kimawlpih ding zong kisam ahi ve. Tua ahih manin kimawlpihna bel a tawmtawm om in cin ah, cihnopna i kimaingap theih nading in ah, tua dan in ah kikholhpih ding, kilawmta ding cih tua a gen nuam hi hang. Thu thumna le a tawpna tuni in ah lai simpih ding, lai bawlpih ding maw, tutpih kuppih ding cih tua gen nuam hi hang. America i paina pen a taktak i nuntak khuasakna a nuamtuam ding kilamdang cih lunggulh napi hi a, i tate zong hih America pilna, America te hauhna, America te nopsakna mah zong a ngah to leh deih hi hang. Tua manin ah en sang va pai vo cih ziau tawh tua pilna, tua hauhna hong ngah ding uh pen haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah zingsang sang i khak tak ciangin ah a lem thei bangin ah, nu maw pa maw khat in va kha in ah, a lem lo ciang i veng i pau lawm le gual, hong dawnsak, hong khaksak thei, tua zong i vaihawmpih den ding a thupi banah a hih theih laiteng nu maw pa maw khat in ah kha tangtang ding. I nasepna pen zong thupi mahmah, i nuntakna ding i bil le innkuan bup a ding hi. Tua kawmkal mah zong a thupi zaw in ah i tate khat in ah kha ding, khat in ah dawn ding cih pen schedule i bawl hamtang ding thupi mahmah hi. Tua gen phapha nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i tate pen nu maw pa maw in hong kha in ah, nu maw pa maw khat in dawn le pen lungmuang mahmah hi. Lungkim mahmah hi. Tua amau lungkimna a lungsim uh damsak ahi ve. A lung uh damsak ahi men tua panin ah lai zong hat zop deuh pah, lawm le gualte nuamsa pah in ah, tua pana zong mailam ah a tun nading zah tungsak zo tuam hi. Tua ahih manin ah sang kha sang dawn cih thupit mah bangin ah lai sim zong i simpih tangtang ding, i hilh tangtang ding. Tua ciangin i bawlpih thei kei a, i simpih thei kei a hi leh a lawmte maw, ahih kei leh a ute maw, tua ciang hong hilhpih thei ding, hong bawlpih thei dingte tua gen phapha nuam hi hang. Nung Friday ni in ah ETSS te i Youth Summit ah ko sianu tawh va pai in ah, tua sungah Siamah Dim Bawi zong award mi thum a kitelna hong ngai in ah, nung lamin zong Siamah Cing No maw, tua ciang a dang zong a hun zui in ah om zeuhzeuh hang in ah, tua ciangin ah scholarship cih khawng zong kingai in ah lungdam huai mahmah hi. Tua ciangin ah hih ETSS tungtawn ahi zongin ah, tua bangin ah scholarship neng, tua ciangin ah part time nasep nengneng khawng zong kingah toto in ah tua lungdam huai ka sa mahmah hi. Mailam ah zong i ngim i tupna in ah preschool hong ding, preschool tawh kipan phot ding in ah, tua panin ah i tu i tate, i naute mah in ah hong makaih thei ding. Mailam ah hih after school, summer school zong tua khangthakte mah in ah nong makaih toto ding uh pen hong kideihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah nu le pate in zong i hanciampih ding tua pen gen phapha nuam hi hang. Mailam ah community center tun i Medicaid food stamp bang pen hong i sapsap hang a la haksa. Lai i scan, thum vei bang i scan hang a haksa mahmah in ah, tua dan a case worker tawh kimuh ciang a nai lang sung a baitang khempeuh siang ziau in ah, tua ahih manin mailam ah ei kiang ah zong tua dan a case worker i sap zawh nading zong lunggulh ngiat hi a. Tua bang dan a mailam ah mainawt toto ding hang a, ei Pasian in ah Mali pan ahi zong, gam khatna pan ahi zong in ah, gam nihna tomtom pan ahi zong, Pasian in ah pawlpi mi behlaplap ding, Zomi behlaplap ding a, tua sung pan mailam ah zong khangthakte in ah i minam a ding, i pawlpi a ding, Pasian gam a ding ma i nawt ding pen lunggulh mahmah hi hang. Tua ahih manin ah tua teng mah, i ngim i tupna teng mah zong Pasian hong tangtopih ding a, mai hong tangtun topih ding a, i ngim i tupnate Pasian in ah hong tangtunpih theih nading nu le pate in i panpih ding kisam mahmah. I tate dong le nang bang ngimna nei, nang bang ut, ngimna tupna a nei kei leh bang hang nei lo, bang hang ngimna nei lo, bang hang tupna, bang hang uk nei lo, dong ding hi hang. Amah bang kiva hiam, bang uk hiam, kuppih ding hi hang. Tua ahih manin ah uk khat peuhpeuh ngimna khat a neih theih nading, i panpih theih nading lampi om hi. Tua ahih manin ah a ute ahi zongin, lawm le gualte ahi zongin ah, tua tak ciangin ah siate ahi zongin ah hong dong le uh cin ah, tua pen i tate ngimna nei lo khat pen a tun nading zah tungsak lo mawk hi. Tua ahih manin ah tupna ngimna a neih nget nading zong i guatpih ding tawh thupi mahmah hi ci gen nuam hi hang. Tua i gensa mah bangin ah haksatna, lungkiatna, thahatnate theihpih ding hi hang ci zong gen phapha nuam hi hang. Tua ciang hih tawh kizui in ah tawmcik khat kong behlap nop ah, thukhupna, i tate pen tun amau part time, full time nasep hong nei toto ding ahih manin ah, Pasian thu, lungdamna thu, tua tak ciangin ah nungzui suahna thu, makai suahna thu ci ahi zongin ah, pawlpi sunga kimakaih zia, kivaipuak zia kipan Pasian nasep zia ding zong pen i kuppih tangtang ding, i panpih ding thupi hi. Aw, khangno makai ahih ciangin ah a hi to ziau dingin ah ngaihsun lo ding. Sunday school siamah sem ahih ciang hi to ziau ding. Worship makai ahih ciang, backup ahih kei leh a khangno sung kihel ahih ciangin ah tua dan ah hi ziau dingin ah kingaihsun kha pah hi. Sum hong zong thei ta ahih ciangin ah a khol dan ding, a zek dan ding khawng, amau le amau kan to vak e ci dan in ah ngaihsun kha lo ding hi hang. Tua ahih manin ah sum tangin ngah hi leng tua sum pan ah sawm a khat piak ding dan. Nu le pate hoih na sak uh leh kei hoihsak bang. I tate in huan ngui hong neih leh a tawm a tam ci lo, sawm a khat a tuam a piaksak ngiat ding hi hang. Jail tawh zong khak ding, case tawh khak ding, check tawh gelh ding phamawh lo. Tua ahih manin nu le pate tawh gawmkhawm mah hoih zaw i cih leh zong bel thu khat in ahi zongin ah, hi thei leh kei hoihsak bang a tuam a pia ngiat ding. Sawm a khat a tuam a piasak ngiat ding i tate. Tua pen hilh ngiat ding hi hang, pattah ngiat ding hi hang. Kei bang youth group ah khangnote hong koih ahih manin ah youth group ah na na hanthawn den hi. No le no huan ngui nei ta na hih manin sawm a khat piak kisin un. Na nu na pate tung gen un. Amau zong sang dah kuamah om lo ding hi ci-in ah tua na na hanthawn ngiat hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi sungah makai, i makai thak ding, mailamah i pawlpi hong makai ding, i minam i makai ding, i ngim i tupnate hong makai ding i tate i naute hi. Tua ahih manin i panpih kei a ahih leh amau zong minam dangte lak haksa sa veve. Haksatnate uh dong ding hi hang, kuppih ding hi hang, thu ngetsak ding hi hang, i panpih theih bangin panpih ding hi hang. A lulu in ah amau hong hi to ziau ding cih hi peuhmah lo hi cih tua en phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah khangno, Nipi ni in ah hih khangnote thu ngetsak nuam hang a, maikal ah zong sang naupangte, a vekpi ahi lo hang pawlkhat sang kihong ta ding a, kal kik ah zong sang kihong ta ding ahih manin ah sang naupangte tawh gawmkhawm in ah thupha piakna le thungetsaknate tawh zomkhawm nuam i hih manin ah, tuni a gen mah bang i tate i naute i mutcimsak ni. I mutcim ngiat ding, a khuak uh hatsak ding, a ci uh dam ding, a khuak uh hat ding, lai hong hat ding, hong ciamteh zo ding, hong zui zo ding in ah mah ding hi. Tua khit tak ciangin ah i panpih theih panin ah, a laibawlte khawng ahi zong, tua tak ciang biakinn a paipihnate khawng zong sang a dawn ding kha ding ci ahi zongin ah, amau i khanna tawh kizui in ah, limtakin ah, nu in ah kuppih tuakte kuppih in, pa in kuppih tuakte kuppih in ah, haksatnate suakta takin ah hong pulak theih nading. Bang hang hiam cih leh tua dan a hong gen ngam lo uh ciang kua tung gen uh hiam cih leh a lawmte tungah gen uh. A lawmte i cih pen ei ate na hi khin pah khol lo hi. A social media khawng a lawmte uh hi. Tua hi ciang a bang thu piang hiam cih leh youth pathfinder pan a, ka dot hiaihuai ciang pawlkhat ten pen a Instagram zong hong ngam nawn lo. Bang hang, lau hi ta ve maw. Khamuang lungmuang nawn lo. A tuah khak thu nu le pa kiang ko ngam nawn lo. Maw, ko ngam nawn lo. Tua hi ciang a, a lai sai ci-in ah, delh citak a kidelh in Topa'n thupha hong pia, Topa'n thupha hong pia in ah. Tua ahih manin ah i tu i tate, i naute, nu le pate in ah a haksatnate dong in ah, kuppih in ah, i panpih theih bangin a panpih ding hi hang. Sia siamahte, Sunday school siamahte tawh panpih ding hi hang. Pawlpi sia siamahte tawh panpih ding hi hang. I vekpi in ah ma pangkhawm ding. Mailamah i makai ding, i muan i suan ding, i khangnote hi, i naute hi, i tate hi ci-in tuni in ah khangno nipi ah tomcing kihanthawn nuam ing ei. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Tun khangnote khempeuh na pan ding un ah, khangno cih ciang kum 13 le tungsiah nungak tangvalte hi maw.